inut hemepi maina terang pi aphan king sangaso cholangram remdet Assam Cabinet Minister Ronghang pen longni Ahavar along Local Area Development Fund pen long eke sompon Kardom, Pini Prime Time Berta Long Pen Nini, Sami, Promila Timungpi, non Birtang Ton Pen Arjuponik Tha. Patovi Jirlo Apor, Lumbajong Constituency, Borlang Per Athana, Keparlo, Sarthe Chingthong Arong, Inut Hemepi, Maina Terang Piaphan, Inut Parogaso, Cholang Remdet. Maina terang pipu non hejong ahemasor chivojui alang niki hemepi oso pensi kidora babang phiaphan tovi ajo inut aking sang cholang remdet labangso amonit borlang phera thana alongsi police atom name ingnang ponpen 09202 US 448376 IPC aron pen case pabon ponsi hemkang sam beng ponlo pol mujundar poa aking sang bangke alam sinili phan report khobor phonang palelo sinili bang hadak damra asu pipa arjulo ahok kalima kalangma tasi arjulok ahok lo kalang lo ason lana na por si rebdet pula he nasinili aku KSA nglong phok KSA lo chehang lo tasi la tumben insai pen nonamat nili taso keng sang aphan pol mujundar aphan rapjin pen insai nei kolam si nili hin penda tuning lapen sangpi maina terang pi aphan lapen ahemasor kedo anaphan kese atum lapen rong asar rong amekar sarmar atum kedo anta ladak pen badam nangpo labangso arong nangpado dunlong nangnelo lason sai langno odlangno inut kengsang amonit lapuson ki claim ki ladak arong dimklong chak nangnelo pusi rong amekar atum pen jongpon pusi difu pen rajib rong pi birtanang pale Matijong achiklo ni phai phli arni lakha inquirer phli Deopani constituency kaparlo bornirja arnam langpi KCS aklamalong ningkan surihinira inquirer si apharman karbi lamet amai tiripi ningkan esegamai pi kapadoponji aphan tirikama sahem ingpupon Labangso tirikam asaihem tirikam amai adun maipu sar jiwan be ahin pensi ingpupon alang lilong tirikam amai arab chunbang sar bidasing tiso ahin pensi cherabdon labangso tirikam amai asaihem kangpupon along penang an tirikam amai klembang lapen asantrom tin penta chetong dun si mai RDP don lapen ladak arnam panta hidumi hanglo si labangso asaihem kangpupon yepa nili Tirikam amai adon maipu akehai jiwan be alang lipini pen muning surihinira inkoira isi arkoi chiklo niphai inkoira pli armian ke claim ke dam ponjiaphan labangso asahem kangpupon puta alang lihin pen pachini pon alang lihin pen puthot asantrom tinta mesen pen ke claim rapeji lapen labangso ningkan ese KLA amai pi ke pachun pon pamejiaphan kachetong abang phubang phiatumaphan chuning ripon hanjang langso pen Jameson Teron Trison Lekthi Karbi Daily News Lakha inquirer phli Deopani constituency kaparlo bornirja lapen madhuram terang arong araratuma bhan jambili NGO atum ning keme lapen monit hijanching hon seroinang jipu amen pen kerap kapajirdam lapen hemrit boche kasonse puthak chethan chimu amaida padopon Pierdhe munit monor patuman ke kaching hon paphan jasemed ardi piponsi cherap chetunangji ansi pierdhe mesen pen dothak don thekchi pumathasi jambeli NGO tum bornirja lapen modhuram terang arong arat atumaphan ningke mepen kangsa botor kaching thang api karom peri lapen musuri haihui ronpon alang litum ahin modhuram arong arat atumaphan mathasi hemrit aputhak araki kirimpen kahing no puthak lokachalya kinang sot lapen kaprek ason chethan chimun amaita padopon so ajombuli NGO ansosya chithe pating yephan lapen non kidobam sarkar bailik mu council asong sitame jirap chitudun ason demi pari pusi chuning dilo nasinam labang so jombuli thon NGO ansosya chithe padingnang pusi nili ningaklong pen
han payur chon Madhuram terang arong arat amen pen rong asarthi akihai kangbura terang thanbang sar rang terang lapen risu ejang ahin pen akihai sunil terang atum lapen penang an nimarli lapen sarmar po atum jambali NGO atum keme kechok keklem ponthek apot alang litum aphan kachuru pajirdon lasonsi bornirja arat atum dehuri rongpi arong asar akihai boson rongpi pen chenglok kachetong arat atum jambali NGO atum aphan ning aklong pen kachuru pajirdon hanjang langso pen Jameson Teron Karbi Daily News. Pinini phai trok arni por phai kreisia por kreisir kem difu elisik parlopon phonglopet pen jilangso ahavar along local area development fund pen dinaram hanse memorial English LP school pen cleared up English LP school along lak phopho long e kisompon Bangsolong ikisama mailong aluhi sarpo aman pen Assam Cabinet Minister Sum Ronghang, BDC Chairman Sarso Tiso, BDC Chairman Joydeep Timung, Bakalia Municipal Board Ward Commissioner Bijoy Hanse, Raju Terang, Pranjal Sharma, SGB, ex-BDC Chairman Babu Hanse Penchenglok, Penang An Rong Aradatung, Bangso Long ikisama mailong Chetong. Langher Portfolio Homosti, Duta Sthanok, School Building, বিধায়কৰ পুঁজিৰ পৰা দুঠাইত আধাৰশিলা স্থাপন কৰিলোঁ এঠাইত সংলকপেট দিনাৰাম হানছে মেমৰিয়েল ইংলিছ স্কুল আৰু আনটো জিলাংছো ক্লিয়াৰ্ড আপ ইংলিছ স্কুল এই দুঠাইত মই স্থানীয় বিধায়ক হিচাপে আধাৰশিলা স্থাপন কৰিলোঁ আজিৰ পৰা এই স্কুল বিল্ডিং নিৰ্মাণৰ কামত আৰম্ভ কৰা হ'ব আৰম্ভণি গতিকে আশা ৰাখিছোঁ এই পিছপৰা ঠাইত জিলাংছো আৰু সংলকপেট এই দুঠাইত আমি স্কুল বিল্ডিং নিৰ্মাণৰ বাবে বিধানসভা পুঁজিৰ পৰা 5 লাখ টকাকৈ অনুদান আগবঢ়াইছোঁ আৰু অতি সোনকালে এইটো নিৰ্মাণ কৰিবলৈ কোৱা হৈছে আৰু এইটো 2020-21 বিত্তীয় পুঁজিৰ পৰা বিধায়কৰ পুঁজিৰ পৰা এই টকাখিনি অনুদান দিয়া হৈছে আশা ৰাখিছোঁ আমাৰ স্থানীয় ৰাইজ আৰু বিশেষভাৱে পিছপৰা অঞ্চলত এনেধৰণৰ অনুষ্ঠান শিক্ষানুষ্ঠান গঢ়ি তোলাৰ বাবে মই অতিকৈ আগ্ৰহী সেইকাৰণে ৰাইজৰ সহযোগিতাত ৰাইজৰ আহ্বানত অনুৰোধত মই এই দুটা ঠাইত 5 লাখ টকাকৈ অনুদান দি আধাৰশিলা স্থাপন কৰিবলৈ আগবাঢ়িছোঁ Mailong HAD Minister Kaningje Ponatengke non Kithurmi Oviatum Kachalyahin Paprangdun Piknanglang Lapen Alang Lindo Tike Penang An Kaching Thurasai Dengpon Thubom Lang Puta Pherangki Angnu Thanpon Pinyane gang sama berita ke lapon si kang ton boniglo domi thakme kurwang thu